Buenas chicos y chicas, les habla el profe Nelson de electrónica. Si tú tienes un ventilador o cooler de computadora que ya no te sirva, pues hoy te voy a enseñar a darle una utilidad, una función bastante interesante que se puede realizar con el circuito que tienen los ventiladores o coolers. No importa el modelo o tipo de cooler que tengas, igual te va a servir para este proyecto. Por ejemplo, como estos de acá, igual sirven ya que funcionan de la misma forma que estos, e incluso como estos de acá que tienen tres cables que son de los procesadores directamente, igual te van a servir para este proyecto, así que cualquiera de ellos los puedes utilizar. Ya que en este momento lo que vamos a hacer va a ser desarmar por completo el cooler y sacar la placa electrónica, y de ahí pues usar los componentes que sean necesarios para este proyecto. Pues sin más que decir, continuemos con el video. Pero antes, un saludo al miembro del canal, Yesid. Muchas gracias por tu apoyo, en serio muchas gracias. Y si no eres miembro del canal, puedes hacerte miembro en la sección de miembros. Pues sin más que decir, continuemos con el video. Muy bien, para este ejemplo vamos a utilizar este ventilador. Ahora lo primero que tienen que hacer es retirar el seguro que viene sobre el eje de las aspas. Una vez que retiren el seguro, van a poder retirar las aspas. Luego de eso, lo que vamos a hacer es ver qué componentes presenta la placa electrónica. Por lo general solamente viene un integrado. En este caso tenemos este integrado que es muy similar a los sensores de efecto Hall, solamente que los sensores de efecto Hall vienen con 3 terminales. Este tiene 4 terminales, por tanto necesitamos buscar información sobre este integrado. Sin embargo, tenemos que retirar toda la placa para poder acceder a sus terminales, a la placa en sí, por lo que tendremos que romper la estructura de nuestro ventilador, así es que vamos a buscar las herramientas para eso. Muy bien, ya tenemos la placa lista. Ahora lo que tenemos que hacer va a ser retirar, vamos a retirar el estator, lo sacamos y solamente nos vamos a quedar con la placa y el sensor que tenemos ahí. Eh, Muy bien, pasemos a hacer las conexiones en base a los datos que hayamos encontrado. Muy bien chicos, algo de teoría. Comentarles que no logré encontrar información de este integrado. Por tanto, si ustedes logran encontrar información de este integrado, les pido que lo escriban en los comentarios para que yo pueda buscar esa información. Ya que no encontré información de ese integrado, tuve que buscar información de otros integrados que realizan el mismo trabajo. Utilicé como referencia al ATS447 y al AH276. Utilicé esos dos integrados para poder ver la distribución de los pines.
En estos dos integrados, la distribución de los pines sería esta. El pin 1 es 12 voltios, el pin 2 es salida, el pin 3 salida negada y el pin 4 GND. Las salidas pueden entregar hasta desde 200 a 350 mA, tomando como referencia estos dos integrados. Ahora, comparándolo con nuestro integrado, podemos ver, tenemos el pin 1, nos fijamos, el pin 1 se dirige hacia el cable verde. Por tanto, el cable verde sería positivo o 12 voltios. En el caso del pin 4 sería GND y el pin 2 y pin 3 serían las salidas, ya que se puede observar que iban a las bobinas. Ya que el pin 2 y el pin 3 son salidas que se van a activar cuando encuentran un campo magnético. Es decir, este sensor trabaja cuando detecta un campo magnético. En un momento la salida 2 puede ser positivo y la salida 3 sería negativo. Sin embargo, cuando detecte un campo magnético, pues las salidas van a cambiar. Este va a cambiar a negativo y este va a cambiar a positivo. Es decir, que vamos a estar entre 0 voltios y 12 voltios. Esas serían las salidas. Pues esa sería la teoría. Confirmemos esa teoría con la práctica. Para la práctica vamos a soldar dos resistencias en las salidas con respecto a positivo. Las resistencias son de 1K de 1/4 de vatio. Muy bien, ya tenemos soldado las dos resistencias en las salidas. Esto es para probar el funcionamiento del sensor. Ahí tenemos de la salida 2, resistencia hacia positivo. De la salida 1, resistencia positivo. Pasemos a hacer las pruebas. Tenemos los dos cables, negativo y positivo. Vamos a utilizar 12 voltios y probar el funcionamiento del sensor cuando pongamos un imán o un campo magnético. Muy bien, para las pruebas vamos a utilizar una fuente de 12 voltios de 1, 2 o 5 amperios. Conectamos nuestro sensor o nuestra placa electrónica. No se olviden que tienen que fijarse el positivo y el negativo. El multímetro lo vamos a colocar entre positivo, que es donde se unen los dos pines de las resistencias, y cualquiera de las salidas, sea esta o esta. Ponemos ahí y estamos en voltaje de corriente continua. Encendemos la fuente y tenemos 2 voltios de salida. Acercamos un imán, le damos la vuelta. No está aquí el sensor, está de este lado. Ya lo acercan de este lado. Ahí tenemos una salida. Tengan mucho cuidado. Ahí volvió hacia estado normal. Acercamos el imán, alejamos el imán, acercamos el imán y alejamos el imán. Este nos bota 2 voltios en reposo. Cambiamos la punta del tester a la otra salida
y veamos cuánto nos bota. Debería mandar entre 0 voltios y 12 voltios. Ahí tenemos 11 voltios, es decir, es negado con respecto al otro. Al acercar el imán deberá cambiar a 0 voltios. Le damos la vuelta al imán. Ahí tenemos 2 voltios, lo alejamos, lo acercamos. Bien, están trabajando bien los dos, solo que están trabajando entre 2 y 11 voltios. Así es que en general está bien. Ahora pasemos a activar algo bastante más interesante. Muy bien, ahora vamos a conectar un relé a nuestra placa. El relé es de 12 voltios 10 amperios. Este relé tiene 5 pines. Este pin y este pin son la bobina. Tenemos el pin común, el normalmente abierto y el normalmente cerrado. Lo vamos a conectar de esa forma. Uno de los extremos de la bobina lo vamos a conectar a una de las salidas del sensor. Y el otro extremo de la bobina lo vamos a conectar directamente a positivo. El común también lo vamos a conectar a positivo de manera directa. El normalmente abierto lo vamos a utilizar para poder cerrar el circuito y activar un foco para poder probar el funcionamiento de nuestra placa. Pues pasemos a esas conexiones. Muy bien, ya tenemos conectado el relé. Tenemos positivo al común y a uno de los extremos de la bobina. Y el otro extremo de la bobina a la salida del sensor o circuito integrado. Ahora aquí vamos a soldar el foco. Listo, ahora conectémoslo a la fuente de alimentación. Muy bien, ahora vamos a conectar nuestro circuito a la fuente de alimentación. Recuerden que el verde es positivo y el negro sería negativo. Pero el negativo de nuestro circuito se tiene que conectar con el extremo que sobra del foco. Muy bien, ahora vamos a encender la fuente de alimentación y vamos a acercar un imán hacia el sensor. Le damos la vuelta. No ocurre nada. ¿Por qué no funciona? Pues vamos a tener que revisar el voltaje de salida del sensor que va a la bobina, ya que ese sería el directamente responsable. Por tanto, vamos a conectar nuestro multímetro a la salida del sensor. Muy bien, recuerden que estamos viendo el voltaje que cae en la bobina de nuestro relé. Estamos en voltaje de corriente continua. Vamos a encender la fuente de alimentación y hacer la prueba nuevamente. Acercamos el sensor, le damos la vuelta, perdón, acercamos el imán al sensor, mejor dicho. Tenemos 9 voltios de salida hacia el foco, bueno, hacia el relé. Por tanto, la bobina del relé no se activa. Recuerden que es un relé de 12 voltios, así es que le falta voltaje. Ahora, ¿cómo solucionamos esto? Pues hay una manera bastante sencilla.
la cual es alterar el voltaje de la fuente de alimentación, ya que la fuente de alimentación tiene un potenciómetro que nos permite variar. Vamos a aumentar 1 voltio la salida, ya que aquí nos falta más o menos 1 voltio, porque tiene más de 9 voltios. Así es que vamos a variar el voltaje de salida de la fuente. Medimos el voltaje, tenemos 12 voltios. Vamos a aumentar ese voltaje a 13. Ahí. Si es que no se activa, lo suben un poco más, pero no hay que exagerar. Bien, aproximadamente 12 voltios, bueno, 13 voltios. Vamos a hacer la prueba nuevamente con el imán. Acercamos, le damos la vuelta y sí funciona. Tengo que sujetar el relé porque si no lo va a levantar al este. Pero ahí está. Vean, de esa forma funciona nuestro interruptor con un imán, con ayuda de los componentes de un ventilador. Pues ahora coloquemos algo un poco más interesante. Este cerrojo electromagnético, vamos a conectarlo de la misma forma que está el foco. Muy bien, ya tenemos nuestro cerrojo conectado. Recuerden que es lo mismo que en el caso del foco. Un extremo del cerrojo o de la bobina de nuestro cerrojo a la salida del relé y el otro extremo a negativo, ya que el común nos está entregando positivo. Ahora hagamos la prueba con el imán. La fuente está apagada. Encendemos la fuente y probemos nuevamente. Vean que funciona bastante bien. Ahora, ¿qué pasa si quiero utilizar esta tarjeta de radiofrecuencia? Pues no pasa nada, ¿no? Pues para que esto funcione necesita un imán. Así es que lo que vamos a hacer va a ser colocarle este pequeño imán, que es mucho más pequeño que este grandote. Así que lo voy a pegar y vamos a hacer la prueba nuevamente. Listo. Aquí ya tenemos el imán pegado en una esquina de nuestra tarjeta. Ahora vamos a acercarlo y a ver qué pasa. Igual funciona. Ven que es bastante interesante utilizar esta tarjeta, pero directamente con la placa de nuestro ventilador. Listo. Bien. Bueno chicos, de esta forma concluiría el video. Vean que es bastante interesante utilizar algunos componentes de equipos que estén dañados. Y en este caso pues ocupamos este circuito integrado, que en sí serían 2 sensores de efecto Hall juntos dentro con unos transistores, ¿no? Por eso podemos activar el relé directamente a través del sensor. Y funciona bastante bien. Bueno. De esta forma concluiría el video. Ahora no olviden que si les gustó el video, un me gusta ayuda mucho al canal. Nos vemos en el próximo video chicos. Chao, chao.